Курулас ардахтаах күн буолбут. Ота таҥастара инчэйэ аабыт. Дмитрий Никифоров. Дьарыгыттар билин уолан Эрдэ тоҕон тоҕус улаатыттар. Оҕо сылдьан манна Тиийбэттин үрдэтилэр алҕас үсүгэр финал. Ой бүтүн көрүҥ дьүрүнүк. Онно салгыыр, онно аҕарманнык кэлэн күүс биэрбэттэҕинэн түргэтии түһэр. Онно Кими даҕаны били боростуойдук киирсэр хайда эрэ билбэт киһи диэмин көрбөппүн. Сүрэхтэммит Пелагея. Да кэпсэ. Аа, жестко дьоллоох тиэн этэбин. Кэргэним кэлэн күүс-көмө буолан сүүрэн-көтөн манна яаһын түһэрбитин кэннэ гэн ылан барын астаан хайа. Чурапчы! Онтон Байбал Друзьяновка билигин киирэммит хапсаҕай түһүлгэтэ хайдах ыытыллыахтааҕын көрүөхпүт. Дьэ доҕоттор, иккис күммүтүгэр кэллибит. Иккис күммүт биһиэхэ курулас ардахтаах күн буолбут. Билигин мас тардыһыытын финалларын сырдатыахпыт. Атах оонньуутугар үһүс көрүҥ куобах баар. Уонна сүүрүү стометровка бааллар. Манчары спортсменын 15 километр ветераннарга бронза медаль ылла Дьаҥылыттан Алексей Анисимов. Таатта уола Хэмэн Степанов билигин киириэҕэ. Виктор Дакалов арылдьыттаах 15 километрдарга бронза медаль быдьаан аастылар Петр Попов Горнай, Валерий Савнов Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэлэр Сергей Никитин Өлүөхүмэ. Дьэ билигин метрэ финаллара буолуохтара. Ол кэмҥэ дьэ манна Дорошка ыраастааһына буола турар. 62 километрдарга Кэбээйчата бэйэтин кэмигэр лидера Дмитрий Никифоров ветеран буолан Дьокуускай куорат аатыттан финалга таҕыста. Кини утарсааччыта Чурапчыччыта. Үтүө көмөһүттэр, үлэ бөҕө. Попов бастыҥ буолла. Бэйэтин кэмигэр 60 километрга Манна өссө элбэх үтүө көмөһүттэр. Александр Брызгаев. Баһылай Протопопов салалтатынан Пелагея финалга бэлэмнэнэ сылдьар. Да уолатта бардылар. Сайыннары, сайыннары кыһыннары күрдьэх үлэтэ диэбит курдук Сайыннары кыһыннары күрдьэх үлэтэ да. Петр Федоров Чурапчытаан физкультурнай институкка үөрэнэн Чемпион! Аан бастакытын да Явлен кардык тыын ылбыты кэннэ Максим Марковтан хайаатар да иһитиннэрии ылыахпыт. Онно закулисье дьахпыт. Былаах таһааччы. Дьэ Макс, кып-кылгастык таннан баа иһитиннэриитэ биэрээр. Уота таҥастара инчэйэ аабыт. Хайдаҕый? Погода хайдаҕый? Кыайыылаах дьоҥҥо погода оруолун дьаабаппа. Коля, бэйэн тускунан кылгастык кэпсиигин да, мас тардыһынан хас сыллаахтан дьарыктанаҕын? Дьиҥинэн тохсус класстан саҕалаабытым. Икки бэкки сыллаахтан. 16 аастаах эрдэхпинэ. Ол иннинэ вообще тугунан да дьарыктаммат этим. Мээнэ галдии гынар этим. Аны Ыһыкка холонон көрбүтүм. Сайын ол нина вообще. Ону ыһыкка туран мэнак буролунан көрүөххэ диэн киирбитим. Онно дьарыктынан дьарыйын оҕолору кыйбытым ата. Абсолютка кыйбытым. Оны холонон көрүөххэ эбит. Ону бэстээххэ мастардыйын диэн хава. Ону кыһын буолбута кытта ким кэлбитэ? Стручков Алексей Яковлевич, тренерим. Балыктаах балыктаахтан сылдьар. Онтон дьэ онно саҕалаабыппыт дьарыктан. Аны неделя им буолан баран сразу күрэхтиэбиппит турнирга. Онно бараммын Россия чемпионун кыйбытым. Бастаан билбэтим, туу билбэппин. Олорон онно Россия чемпионун кыйбыттар диэттэрэ таккамаммын. Эй, Россия чемпионун кыйдым. Соһуйдун. Соһуйан бардым. Ото ый буолан баран первенство республики кыттыбытым. 65 кило кыттыбытым онно уже. Үһүс место булбутум. Дьэ, кыттан аргаайдык турнирдарга иин бастаан хаалаабытым. Ол Хатаска буолбута дии 2-нчи сыллаха. Ол онно бастаабытым республика чемпиона болбутум. Хаттон килилаха. Онно икки сыл иһигэр. Аха, икки сыл иһигэр. Онно бу мас тардыһыы көрүҥэ игин тугунан угуйбута, холобур ол киирсэн бараҥҥын бүтэн хаалыаххын эмиэ сөп этэ Оннуттан искэр туох эрэр кыыма үөскээн бу билин утумнаахтык дьарыктанан Манчаары чемпиона буолдум дии. Бу олор мин бэйэм типа ол иннинэ вообще билбэтим мас тардыйын диэн. Аны бэйэм дьарыктанаммын, холонон көрөммүн олох фанаттаабытым мас тардыыны. Ону дьоннорум дьарыктан иин дииллэр этэ. Билигин мин дьиинэн вообще иилээх аҕабын кытта олорбоппун. Эбээлээх эһэҕин оҕото буллаам диэн. Кыра эрдэхпиттэн иитиллэр. Аны дьарыктан иин дииллэр. Аны кинилэр көмөлөрүнэн, поддержкаларынан иин. Уонна бэйэм маны киһи ис сүрэҕиттэн ол фанаттыан наада. Мин холобур ити чемпионат мира бараммын тренерим иин хох буолан хотторо албытым. Үһүс место буолаабытым. Дьэ онтон өссө күүстээх буолан кэлиэххэ наада диэн бэйэбэр сыл туруоруммутум. Ону Манчаары бар диэммин Манчаары ыла усиленно хайаабытым дьарыктаммытым. Онно то утарылаһааччыларгын кэпсээ бу финалга бу бу финалы кытта ааспыкка Ньурба республика туолбута деп путевка дьаана ол же уолун көрүстүм. Бары дьарыктанан кэлэллэр болок. Манчаары төрт сылга биирдэ эрэ буолар. Оны хайык бары дьарыктанан ол тохторунан көлөһөннөрүнэн хайааннар күүс күүс бөҕө наада бу дьарыктанарга олох дьиҥинэн оннук бо ону мин бу эпэрээссийэлэнэн иин олох дьарыктаммакка сылдьыбытым биир ый баар диэххэ ыйтан ордук мин дьоннорум ити икки ыйы быһа дьарыктаналлар иин өссө экзаменнар иин бааллар бо дии барыларыгар почти ону иин би ол дотугар бары дьарыктаннахтар күүстээх дьарык буолар Манчаары чемпиона буоларга кытта дьиинэн ыарахан эмиэ. Бу 75 кило диэн хаҥа яһан. Дьиинэ 70-га кытта мин диэн дьиин ыытытым. Оны яһаным таххан 75-ке көспүтүм. Ото билигин иннигэр турар сыаллар туохтары эр дьоҥҥо көһүөн хас килэ киирсэр буоларын буолуой? А, оттон яһаным аҕуһунта таҕыстаана 75-ке кыттым. Оттон таҕыспатаана 70-га кыттым эр дьоннорго. Бастаан ити Ю-21 буолар бутта диэ студеннарга онно иин кыттан көрбүт киһи холонон. Бэһин биир эккэ хааҥҥын үөрэтэн бараҥҥын таххаан буолбут да. Аха, эппин хааммын үөрэтэн баран таххабын. Студеннарга холонон, окуттан дьэ ыччаттар. Тэ, өссө да күлэҕэрдэ, онно да ситиһиилэри, ааккын холгун куруутун бу курдук аатта тутур. Махтал. Максим Марковы эҕэрдэлиэххэйин. Оннотон олох принципиальнай киирсиигэ киирсэҥҥин кыайдын диэххэ наада. Аан дойду чемпионатыгар Ньургун Уваровтыын көрсүбүккүт. Оннотон финалга бу киирсии хайдах аастай? Уоннотон тус бэйэҕэр ис туруккар хайдах кэлбиккиний бу Манчаары ньууларыгар? Манчаары ото бэлэм олох үчүгэй да диэххэ. Дьарыгым машалла стабильно барбыта баһааскыттан. Онон улахан тугун объемун уже ардабытым, анньаммытым. Оннуттан манна кэлим жарьевкам ныргархан этэ. Бастыы куруктан харазы олох үс бэһэ үс киси вообще ныргарханнык аста. Аста да туран үше баада шүшчәне лайтым. Оннуттан Ньургун тахыбытыгар эмиэ үөрбүтүм. Маша раньше киссэбит Хаһан баҕарар киһи ситиһээри. Оннуттан манна көрсүөхпүн баҕарбыт дьон баран көрүстүм дии. Ася something кисиэппин оннук баҕарбытым. Баша көрсүөхпүн олох. От души кисээрим бэйэм олох настройкалаах эбитим онно. Онно Егор Петрович Кудринныын эмиэ олох юноскалар наадьаммыт алтах тиэмэ баһас эппит Егор Петрович тиэмэ манна короче бааты киристи онно оннотон финалга тон былырыын Киргизия хоттобутум дьэ хайааммыт олох чэйин киирсиэххэ диэбит Дьэ, Максим бу холобура мас тардыспытын олус ыраатта, хас сыл буолла уонна хаһыс Манчаарыга кыттыы буоллай? Уонна ситиһиилэрин эттэ. Эрдэ тоҕон тоҕус сыл кыттыбытым. Оҕо сылдьабын манна чугас Тааттаа кэлэммин манна кытта сылдьыбытым манна. Кыра биричиинэлээхпин бары ыарахан ыйааҥҥа тахсан кисиэппит дии. Онон төрдүс миэстэ буолбут. Төрдүс миэстэ буолбут. Таатта иһэрэ миэхэ үчүгэй диэн бэйэм сыаналыыбын. Үчүгэй баа диэн үчүгэй баа погодалаах үчүгэй баа диэн Уонна 2005 сыллаах Майа буолбукка 82-гэ киирсэн төрдүс миэстэ буолбутум. Иккис төгүлүн төрдүс буолаа. Уонна туохха Бүлүүгэ буолбукка 2009 сыллаахха Бүлүүгэ буолбукка иккис буолбутум финалга тахаммын 2-1 эмиэ кыаттаран турабын. Табаарыспар бокуонньук Готовцевка хотторон турабын. 2-1 уонна Чурапчыга олох вообще нырык куһаҕаны кэбитим дии 2013 сыллаахха буолбукка эрдэ дьарыктана сылдьаммын атахпын туһата түһэспитим ону кыайан восстанови гыммакка хайаабакка уһун баадык сынньанаммын иһин били кэлбитин кэннэ иһин хайаа хааммытым дии ол иһин вообще онно олох предпоследний диэбиккэ дылы буолбутум 80 килоҕа онон онно икки хаамыы ныртаа киси Павел Ченеградскай да нырты киси хаамай Онно кыайыы киирсиэннэ буолбута принципиально. Онно кыайбытым дьэ. 2-1 онно. Онтон Мэҥэ Хаҥаласка бэйэ пляж масардыытаныр конкурентынан дьэ. Уон уон сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ 75-ке кыттаарыбын осунур балимин нахан кэлбин еще трукка сылдьаммын прикидке хоттораабытым. Дигинэн Алексей Федоровпанын достойный диэн көмүскээн кэлбитэ. Уон 105 сыллаахха ковид буолан били хааччахтаах буолан кыайан барбатахпыт бе. Онтон бу Манчаарыга олох именно сыалы ыһар эрдэттэн туруорбуппут. Былырыын холобур былырыын уже былырыыҥҥаттан уже бэлэм барбыта. Бэлэм барбыта диэ. Бэһис Манчаарын эбит. Да, бэһис Манчаарын уонна аан маннайгы бастааһынын булла. Аан маннайгы бастааһынын. Иккис финалгар диэн буолар бу диэ. Оннотон бу дьоһун кыайыыны Эмиэ даҕаны таһаҕаларга бу үрдүк чыпчаалга турар төрүт көрүҥнэргэ оннуттан бу кыайыыны кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный, кимиэхэ махтал тылларын этиэххин баҕараҕыный? Махтал тылбын чугас дьоммор бар. Кэргэммэр, оҕолорбор, бииргэ төрөөбүттэрбэр, улахан махтал ийэбэр. Олох үс сылааттан активиталаахтаах киһи. Манна кэргэним манна көрө олорор. Киһи да, арда сытанан оннуттан инникигэ ситиһиилэри Иккис миэстэ. Да, кыргыттарга 100 метрға сүүрүү түмүктэннэ. Иккис миэстэ Мирный куораттан Халимулина Кристина. Онна кыылаах үрдүк аатын ылла Василиса Ракова, Ньурба улууһа. Бастыаҕын бастаата. Спрингэ 100 метра муҥутуур кыайыылаах буолла. Кыайыылааҕа. Дьэ, блин, уолан Юрий Протопопов. Волонтер. Оба Вот еще и рекорд. Да. Это вообще что-то невероятное. Театральный площадка. Даже в такую погоду. Я учусь в Калининграде, но 3 года назад мне поступило предложение выступать за Нюрбинский район. И сейчас я отстаиваю честь этого района. Я очень рада, что я могу внести свою лепту для своей команды. Еще вы установили рекорд. В прыжке куобах, да. Я вообще не могу поверить, что я так прыгнула. Это вообще невероятно. Какой результат? 18,94. Круто, спасибо. И вот таким под проливным дождем выступать, наверное, очень трудно. Трудно, да, но я уже привыкла к такой погоде. Я все лето выступаю постоянно в дождь, поэтому мне уже даже не мешает. Привычно, да? Все равно, да. И ваше пожелание всем спортсменам и также жителям Татинского и Республики Саха-Якутия. Я желаю, чтобы жители республики не забывали свои традиции, потому что эти игры это что-то вообще невероятное. Полные трибуны, такая поддержка. Это вообще это очень ценно. И хочу, чтобы так было всегда. Спасибо, поздравляем. Спасибо большое. Ой, вот Николай олох Мастерлейтин пропагандалаачы Артем Бедеров Юрий Болан Артем Бедеров толуга Бота диэн батта. Бота диэн. кыттан онтон дьон Я биле 100 метр болуо. сурунаалларга Э, Василиса Ракова Калининградтан кэлэ сылдьар эбит. Оннотон Сөҕүмэр Эккин кыйыны урунна. Уонна ветераннарга ыараханы Олоҥхо Манчаары оонньуутун кыайыылааҕын Билиҥҥи Россия бастакы абсолютнай чемпиона Юрий Протопопов. Мин тренердери уонна манна олохтоох спортсменнары аҕаны Сүүрүүнү доҕоттор, 100 метр уолаттар бэлэм буолаллар. Ол курдук начинается представление участников финального забега у юношей. Первая дорожка. Максим Николаев, Амгинский улус. Бэрэ билин уолаттарга финал. Шестая дорожка. Комиссюров Эрсан, Верхневилийский улус. Седьмая дорожка. Брызгалов Станислав, Мегинагаласский улус. Восьмая дорожка. Харченко Иван, Хайалара Ленский кыайыылаах район. буолан кэлэрин билин көрүөхпүт. Ыччаттар. Хаһыы Финал на 100 метров юноши. Тере уонна чуумпурдубут бука бары Ылдьаа Скрябин эмиэ. Курулас ардах аннынан 100 метрэҕэ уолаттарга финал финиһин билин көрүөхпүт. Улахан камерабыт маска үлэлии олорор, икки өттүнэн параллельно буола турар, онон били уолаттар финалларын көрүөхпүт. Оттон аан дойдуга элбэх интэриэһи тардар 100 метрэҕэ лоой атахтаах уолаттар финаллара Лэкин Очень плотный финиш. Четвертая, пятая дорожка. Посмотрим. Никитин Всеволод, либо Жарин Владимир. Дьэ доҕоттор, көрүөхпүт билигин фото финиш нөҥүө. Да, блин. Түмүгү, түмүгү истиэхпит. Помостка бэйэҥкилэриэн аттарга финалга ылаллар кыһыммыныттан Наталья Федорова Чурапчы, кыһыммыныттан Наҥаластан Анастасия Алексеева. Ол да дьиэгэ сөп. Кустуу баран яанда дьиэ курдук. Алексеева туоле. Эра уолаттар билин түмүгү Анастасия кэтээн Алексеева тураллар. билин Дьокуускай куоракка Долгутуулаах. Сахалаттан, Россияттан соҕотох Россия түлэх тренерэ Алексей Агапов. Сырдатар эйгэлэһиттэрэ Алексей бука Агапов бары. оскуола үөрэнэ сылдьан 1999 сыллаахха Время победителя. Манчаары спортсменын 12 оҕолорго секунд чемпиона. 10 сотых. 26 сыл буоламары ытык көлгө эргийэн кэлэн Саха сирин Россия түүлээх тренера. Да өр баһаары буолунар. Дьэ доҕоттор, ол курдук 12 күндэ 10 суотайынан 12 күндэ 10 суотай. Онна Манчаары Баһылай чемпион аатын ылла. Дьоллоох Дьокуускай куораттан Владимир Жарин төрдүс дорожканан. Иккис миэстэ Мэҥэ Всеволод Никитин. Уонна үһүс миэстэ Эрсан Комиссюров. Үөһээ Бүлүү. Да, уолаттар. Владимир Жаринтан тута иһитиннэрии ылабыт. Махтал эҕэрдэ уонна Манчаары чемпиону булбуккун. Хайдах сүүрүү хайда бардай? Төһө бэлэмнэммиккини хата дьаҕан бэйэн тускун бартын кэпсэ. Кыта. Дьокуускай куорат Алексеева Тымныыр дахтаах буолан Төрдүс Тихонов Марк результатым Анастасия Алексеева. Улахан ситиһиилэрин кыанныктары. Тулаха ситилери. Дьэ доҕоттор, ити курдук эстибит 100 метр уолаттарга, обургу уолаттарга Эҕэрдэлээн бронза медаль Комиссюров Эрсан Үөһээ Бүлүү. Иккис место Всеволод Никитин Мэхалас. Онно бастакы место Владимир Жарин Дьоллоох Дьокуускай куорат. Атын Дьэрэ диэн кэскилэ диэн маттыкка биир эмэ Тренер бар улахан махтанабыта. Дьоннор бар махтанабыта. Дьэрэ уруйдаан халан көрсүөҕүн уолаттар бытын. Комиссюров Эрсан Үөһээ Бүлүү. Никитин Всеволод Мэхалас. А то беремем куам ба, ана. Билебесим. Сеп. Ол гынан баран син биир эн Манчаары Дьон күүтэн аайы олорор эйигин. Турар. Сүүрэр ыллыкка дьон күүтэн аайы олорор кыайыгын өрөгөйдүүргэр. Дэ, аҕарда сытабын. Уопсай утарыта киирсиилэрэ Валентина Сухова, Наталья Черноградская. Дьэ, доҕоттор, уоскуйуохха, кыратык уоскуйуохха, чуҥкуруохха, уоскуйуохха наада. Уоскуйуохха наада. Итак, сүрэбин. Дается старт. Уучуку Төрдүс дорожканан Рухлядева Мария Уус-Алдан кыайда уонна эффектно финиширует. Тэбилин 200 место ким буолбутун көрүөхпүт. Көрөрбүнэн ханнара 200 Олесова Валерия Китте буолаах көрүөхпүт. Дэ билин түмүк истэбит. Наталья Черноградская тренера Россия Республика рекордсменката и көрөрбүтүнэн иккис киирбит курдук көрдүбүт. Валерия 100 метрэҕэ хаһааҥҥыттан сүүрэҕиний? Ото бу хаҕылас хайаабыта. Хамаанда көрдөһөн да. Киһи тиийбэттин үрдэтилэр алҕас үсүгэр киирал. Соһуйан тураҕын да бэ. Ото бэһээҥи күн түмүгүнэн атах оонньуутун туһунан баҕарабыт. Рекорду ыларга төһө эрэллээх атыгыный бу Манчаарыга кэлэргэ? Ол курдук Манчаары самый Планмар үс рекорд Мария Рухлядева Уус-Алдан бастакы место. Но бу погода куһаҕан Иккис место Валерия Олесова. Иккис буолбуккун. Уонна үһүс место. Да-да. Үһүрүгүттэн Пелагея Дельшанская. Бу маннык курдук кырыйабайдык кытылбыт фиништаннар Мария Рухлядева Уус-Алдан. Уонна Республика Республиката Данного Валерия Олесова. Бэрэ доҕоттор 100 метрэҕэ быһый атахтаах сүүрүк уолаттар таҕыстылар элбэртэрэ. Чуҥкурдубут, уу чуҥку. Дулуруйар Дьургун стадиона уу чуҥку буолуон наада уонна 100 метраҕа эр дьоннорбут стартыахтара. Валентин Иванов! Метеор! Тапталура! Да-да, көрөн кэлсибит! Республика иккис место Республика быһыйа Бэйэтин онна мунутур кыайыылааҕын бэйэтигэр эбиллэн биэрдэ. Манчаары Баһылай оонньууларын бастыгынан бастаата. Валентин Иванов! Таатталура! Андрей Васильев кэлэн эҕэрдэлээтэ. Да, бэрт түргэнник иһитиннэриитэ Автолиннайга мастер дедер, турар матчына Кааҕа бардылар. Ол кэнниттэн ылар буоллубут. Биим атааллыбыт. Марахаева Хаҥалас улууһун туһатыгар буолла. Марина Федоренко кэлэн кэпсээбит таа ийэтэ эбээтэ Бастым диэн Таатта уолбата Бэһэ эбит. Уурдаабыт. Эһэтэ эмиэ Таатта. Урин кыраты кылайы бар быһыла. Онон Таатта кыйа Марина Федоренко. Атамата кылыба. Уолба. Эбээтэ уолба эбит. Текисте чү. Марина Федоренко. Главный хылбыт. Оны тиийдигинэн Намтан кыттааччыбыта Дьокуускайтан, билигин Хаҥаластан кыттар Дьэ, оннуттан эһик кэрдибитигэр киирсии буолара күүтүллэр этэ. Айаал, оннуттан Оттон Светлана Волкова Бэлэмэ хайдах ааспытай оннута эн бэлэмин тус бэйэҥ киэнэ хайдаҕый бу кэлэргэр ыстаныан иннинэ хайдах Онно билигин Чурапчы киһитэ Айчен Молдов туум билигин Дьокуускай куоракка оҕолорун маска уһуйаллар. Дьэ, онно чоҕуна инники сыал-сорук Ньурбаҕа ыытыллар Саха спортивнай Эдэр өйдөөн көҥүл тустууга дьарыктана сылдьыбыта уонна маска ыстыбыт ыраатта диэххэ. Марина Федоренко ветераннарга сүүрүгэ эмиэ республика чемпионката ветераннарга. Балантын Иванов, Метеор. Иһигэ Валентин Иванов күүтэн аҕай турабыт. Паалыста манна кэлиэн дуу улаханнык эҕэрдэлиибит. Таата атыттан кыттыбыт Валентин Иванову таатылартан улахан эҕэрдэ. Дьэ, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр кимтэн кииннээх хантан хааннаах уол оҕото быһый сүүрүк киһи буолаҕыный? Дэр онно Тааттаҕа бу наһаа үчүгэй бастыҥ кыйынаҕын күн эҕэрдэлиибит наһаа үөрдүбүт. Бии чамчалар бааллыбыт баарды баарды. Кэпсээ, бэйэм тускуна кэпсээ эрэ баһаалыста. Бэйэм туспун эттэххэ. Ленскэйгэ төрөөбүт уол буолабын. Сүүрүүнү диэн бастаан таптаабат этим онтон ыстаныыттан көспүтүм. Туох баҕар күүстээх спортсмен ыстаныыттан кэлбитим бары көрө буолуо. Дыгын чемпионнар күүстээх үүрүктэр, күүстээх уһунньуттар эмиэ буолуо курдук. Убайдарым бааллар. Федя Калига, народный ааттаах дьоннорум. Вот, кинилэр баар буоланнар. Эсэ икки тренерим Дмитрий Юрьевич Наумов, Андрей Васильев ковахчыппыт. Вот, онна бастатан туран өйөөбүт киһим. Кэргэним буолар. Бүтүөхтээх киһи эссе даҕаны баар буолбут. Ийэм аҕам онно хаамай хаамай. Уруу туруккаттан диэххэ. Туукунар бар мэһэйдэспэккэ условно эттэххэ. Бардыр өйүүллэр. Өйөөн испиттэрэ. Улахан күрэхтэһиигэ киирэргэр сиэр-туом иҥин тутуһуута диэн бар дөйэхэ саха киһитигэр. Саха итэҕэлин бүтэбин, итэҕэллээхпин. Бааллар. Маладьыас. Онтон бу Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии хайдах аастай, сүүмэрдиир күрэхтэргэ оттон хайдах ааспытай? Ата 30 күн ааһан баран дьарыктанарга ыарахан. Олох политиката атын. Дьон өйдүүр эрэ буоллаҕына, ханна эрэ бириэмэҕэ өйдөбүл эмиэ ыарахан буолар. Вот саахаланарга саахаланарга мэлдьи ыарахан. Ол иһин ол иһин боростуой уһук диэн этиэхпин баҕарабын. Соперниктарым даҕаны тупсан үчүгэй буолан иһэллэр. Уже хаһыс да төгүлүн иккис, иккис нүөмэринэн отборга киирэммин. Оҥостон оҥостон бараммын дьэ. Ытабын бу көрүргүтэ курдук. Руфова кытта урут эмиэ сүүрэ һыртаҕын дии, үһэ бүлүү. Дьэ ити хаамай туох бу? Аттаах сопернигим быйыл иккис сборга сылдьыбыппыт. Үчүгэй баайта сылдьыбыппыт. Уол сигаретин көрөн билэбин, барыта народнай баҕайы. Этэҥҥэ киһи сиэринэн туомунан бэт баҕайытык сылдьар киһи эбит. Бу былааххын идьэ стадион көмүс ылыгар таккыҥ эйиэхэ суолтата тугуй? Суолтата. Ханна да тиийэм. Хахам үрэ, өрүү үрэхпэр. Улууһум. Улууһум. Ханна да барым, барыта саха сирэ. Молодец! Иккис бомбараттан долгуйуу баара да хайдара. Долгуйуу бар, кынан ба опыттаахпын. Чемпионатка иккис буолбутун дьанна. Аха. Хайдара Онно эттэххэ, кыракый тох нюанс бар этэ. Имбиир улахан уурбаттар Аял Иванову аттыыларын, улууларын көтөген. Туох причиналаахпын эппэтэҕим. Чэ баҕар секрекка хаалан эппит. Ото бу бастакынан салгыны тыыран кэлэр олох көхсүгүнэн икки үһүс хараххынан барытын билэ иһэр буоллаҕа дии бу бастакы иһэбин диэн хайдах ойоннук олох эбэтэр олох кэнники биллэр дуо сүүрэн истэхтэрэ хайдаҕый Төһө кыалларынан токкуйдаабакка ыгылыйбакка отой түргэнник бараатыахтааххын диэн токкуй бар. Республикаҕа бастыҥ быһыы буолар диэн наһаа үчүгэй. Бу билигин туох эйигин иэйии, долгураҥ, долгуйуу олох маннык тутан бар сылдьарый. Итэҕэйэн тураҕын да? Аҕам оҕото эрэ диэхпин сөп. Наачы, эҕэрдэ. Сүүрэн ыллыкка салгыы иин көрөбүт булай. Салгыы улахан майдаһаҥар баппын бүтэ хатаабытым ыраатта. Бу туохта диир кыам суох. Таатта эрэ яха дьолуну тосхойдо, салгыы да оннук буолдун. Да, онно такыйыгын игэринэ түһүлгэҕэр, ыалдьааччыларгар. Чемпион бригадаларла Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа Таҥхолууттан Анды Дүйстүгүлэ кыайыылааҕа Ирина Чүрүк. А? Убайбытын көрүҥ дьүрүнүк. Оннук. Алгыыр онно аҕарманнык кэлэн күүс биэрбэддэҕинэн түргэтии түһэн. Оннук. Кэлэн куспута уонна күүстэ хайаа диэбитэ, биэр диэбитэ. Аа, дакылдьык убайбыт күүс баа биэрэ сылдьар иитиллээччилэригэр дьэ. Марина Петренко көтүгэр. Марина Петренко Курдолову Эккиноосарынан кыайан орунна уонна 65 килограмм маттарга дьахталларга Манчараанытын кыайлаан үрдүгэр ылла Хаҥалас улууттан Марина Петренко. Эбээтэ эһээтэ Таатталар. Мария Васильева эмиэ Таатта улууһун мас тардыытыгар көмүскээн тараатта. Ахсаан Мирнука Ирина Цюрик. Эккиноловтан кыайыны урунна уонна дьахталларга Чемпион Олимпиадаларга Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа Таҥха улууһуттан аан дойду үс төгүллээх кыайыылааҕа Ирина Цюрик. Аун бэс килэдиэн аттарга финалга тахар. До конца! До конца! До конца, Ирина! Орунна Таатталон Бастаманаттан Сайына Филатова. Аҕам бес килетти эдиэн мантарга Калмыны Кареллар орто Халыматтан Ольга Гуляева уонна Анна Декиревна Хайылаҕа Аммалыттан Татьяна Байшева. Эккин-олохсаанынан кыайан уурунна уонна абон бес көлөтү түһэн дьахталларга Манчаары оонньуутун чемпион үрдүк аатын ылла. Аммалыттан Анна Деккиревна чемпионката Татьяна Байшева. Э, үс бастан. Э, хайан мин олохтон. Үһәбі дойдубар, Бөлүгө Горнайга уонна бу үс манчаар. Үстүк кытанным, үстэ кыйла хадым. Аа, дьэ оны этигинен аҕадлыыбын оннотон иннигэ түөр эмиэтэн бу саас эмиики кэстэһдьибит атаххарын травмала бинте баҕала эн кыттаһдьыбытын оннотон билин туругун хайдах турукка кэлбиккини. Махтал. Онто ити сыл саҕана ровно республика оҕоло ый курдук иннинэ бу левая өттүм седалищный нервым хайаабыта. Ал ыйын оннук оһоллоох киирсибитим. Республикаҕа путевка ылбыт киһи диэн Россия уонна Манчаарыга. То Россияны путевка ылбытым ол эрээри ол оһолум бэргэн Россияттан аккаастаммытым ону бу Манчаарыга хайаабыт. Чэ икки ый курдук буолла хаҥардыы тимирдээбитим. Ото бу Манчаары кэлиэннэ дьэ отойун мучылай тахарошкала курдук оҥоромаҥын иһин мин бастыым этэ диэн анаалар бааллар да. Мин бир бастырдык кэлбит. Оло бастырдык кэлбит. Бастырдык кэлбит. Дьэ уонна кимнээҕи кытта хаама дьэ уустук хапсыһыылар буоллулар. Ото барыларын курдук буолуо. Тораттан көрдөххө хайдара чипчики курдук буолуо эрээри хас биирдии туохха барытыгар настроя то. Онто хаамай основной соперницам Цуканова это финалга көрсөбүн билэр этим. Онотон Пелагея Дьячковскаяны эмиэ мастадыгытар эмиэтон консультант тренер курдук эмиэ хайыы быһылаатын ону дьэ Пелагея туһунан эмиэ кырдык аҕыйах тылы кэпсээн бу 100 метра 100 метрин ылла оннуттан национальным договоры хастыҥыттан эмиэ кыттыахтаах. Дьүөгэбэр онто 2019 сыллаах кини бастакы национальный договоры киирсибитэ. Ол онно мен маһыгар көмөлөспүтүм. Оны быйыл бу Манчаарыга киирсэбин диэбитэ. Былырыҥҥыттан онтон сыыйа баайы үлэлэһэбит. Онтон билигин сүүскэ үһүс буолла. Онна хассын маха буолар, онно барыахтаахпыт. Том многоборьями үсүһүгэр олоруохтаахпыт Бэһэҥи күҥҥэ буолла дьэ мастардыгар сүрдээбэт нучалы така сенсационный хапсыһыла буолбуттар да аан дойду чемпионнарын манна баар мадьаналар эмиэ кайталаатылар уосанта конкуренция нучалы така хахарар эмиэ сүрдээх күскэ аҕыстаҕа дьэ ол туһата буола була да Оннук буолла хылтан халаайы иһин биир эбиллии баран иһэр саҥа эдэр уолаттар кыргыттар тахсан иһэллэр уонна онтон киһи үтүөр киһи диэн баар иһин биир ол курдук Онотон дьэ куруук наар улахан таһымнаах аан дойду чемпионаттарын иһин кыайа сылдьар киһиэхэ маны спортсменнар хаҥа ааттар иһин таххан иһэллэрэ. Осенантан помоска таххарга уруккуттан хапсыһан билбит киһин кытта киирии уустук буолар да эбэтэр олох хаҥа аат ханна эрэ эмискэ көрөн кэлбит киһини кытта билбэт техникатын иһин билбэт улахана арыы уустук дааҕы дьон. Ода хас биирдии туох соперникка атын атын настрой буолар. Мен кими даҕаны били боростуойдук киирсэр хайдары билбэт киһи миин диэн мин көрбөппүн. Барылара биирдии настрой. Хэп чаванатан өссө төгүл этигинэн аҕардыыбын уонна инники буолуохтаах күрэхтэһиилэргэ эмиэ бэйэн ааккын ааттата тураҥҥын Саха эрин спорда эҥээрээччилэри Россия спорда эҥээрээччилэри аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыайаҥҥын хотоҥҥун үөрдэ турарга баҕарабын. Аха, махтал. Сүүс метрэ сүрэхтэммит Пелагея. Да кэпсэ. Жестко дьоллоох чэйин этэбин. Всемогущая Пелагея диэн ааттаттахпына сыстарбаппыт буолуо дии. А то хайдара 100 метра олхун долгуйбутум диэххэ так как атында таһаша билэр хайдах долгуйбуппут да кыһыныма долгуйбутум потому что мин дьарыгым буотах буоллаа дии ону бэк кииристим до конца погодабыт даҕаны ибили буччаҕайбыт Ото хаатын Наталиканы көрбөтүм дии, онтон кыһыйдым. Иккиэн тэбис-тэҥэ кииристибит, олеһин. Мин онно тиийэн көрүөхпүн хаабаҕарбытым эрээри, чэ буоллун ничего. Так, чэй, до конца киирсиэххэ наада. Наталика аатын истэн баран мотивация Хотурарым, очи киирсе турар деттим, мин эмиэ киирсин эребин бутта диэн долгу хайах хаалбытым. Оттон үчүгэй, үөрдүм, дьоллоннум диэххэ сөп. Аны многоборьем хаалла. Оннотон многоборье эмиэ көрсө сылдьыахпыт. Бу түгэни үйэтитэн кэбиһиэххэ диэбит. Но итэҕэйиэххэ эрэ наада бэйэҕэ. Бүттэ. Икки кэйэн орунна уонна алтан килэлианаттарга Манчаронетын кайытаан үрдүк арылла Таатта улуһун алтатыттан Владимир Баишев. Дьэ доҕоттор, төннөн кэллибит. 65 киилэҕэ финальнай киирсиигэ иккис маска олорон эрэллэр Иннокентий Попов республика кыргыттара призера Таатта улууһуттан дьэ бу быйылгы Манчаары оонньууларыгар олох тахсыылаахтык киирсэ сылдьар Сэмэн Заболоцкай республика Россия призера спорт маастара аан маҥнайгытын финалга Манчаары оонньууларыгар киирсэр. Тобуоттар иккиэн аан маҥнайгыларын финалга киирсэллэр. Онон дьэ билигин иккис мас ким диэки барарын бэрт аҕыйах кылгас кэм иһигэр билиэхпит. Дьэ эрэ старт өссө даҕаны буолла илик. Дьэ, бэрилиннэ старт, стойкаҕа таххар уонна икки нал ахсааннаан кыайыыны ситиһэн чемпион үрдүк аатын ылар Иннокентий Попов Таатта улууһа Сэмэн Заболоцкай иккис бочуоттаах миэстэни ылар. Киле финала Константин Жирков, Ким Прокопьев, Таатта уонна Чурапчы уолаттарын киирсиилэригэр бастакы мас Константин Жирков туһугар. Константин Жирков ааспыт Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Кыһыл муннуктан Таатта уола Константин Жирков, күөх муннуктан Чурапчы чулуута Ким Прокопьев. Константин Жирков икки төгүллээх Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолла. доҕоттор, 75 кило финала. Валерий Никаноров Мэҥэ Хаҥалас, Артур Сердюк, Дьокуускай куорат. Бу уолаттар иккиэн быйылгы республика чемпионатыгар 16 күүстээх мадьыны иһигэр киирбиттэрэ. Артур Сердюк боруонса медаль иһин былдьаһыытыгар хабырыттарбыта. Валерий Никаноров Финал аҥарыгар киирсэн салкы боруонса медаль иһин эмиэ киирсиини ылбыта. Оннуттан Манчаары Баһылай оонньууларыгар кини эр дьоҥҥо маҥнайгы финаллара буолаттар. Эрэ старт бэрилиннэ! Валерий Никаноров стойкалыыр! Ахсан 1-0. Том 5 кило финалын иккис быһаарыылаах маһа. Дэрэ Бу буолла старт бэриллэр кэмэ үүнүөх курдук. Дэ старт бэрилиннэ Ахсан Иккинов! Валерий Никаноров! Наҕалас Уоллаах курду атакка курду эребейгэ бастыыр миэстэни Кыайын Валерий Никаноров! Манчаары чемпионат Павел Друзьянов Чурапчы уонна Лаврова Тимур Карякин. Үлэлээн үлэлээн ыллым да. Вообще да кайбат. Павел Друзьянов Манчары спортиятер аҕа килэ дианнахтарга кыайыты болар. Байбалы бэлэмниир кэмигэр Айсен Тимуру бэлэмнии турар. Төллүү хаһан баҕарар элбэх күһүн эргэни санааны дуһаны эрийэр. Эрэ доҕоттор, манна 80 киилэҕэ финальнай киирсиигэ Байбал Друзьянов саха дэгит көрүҥнэрин спордун маастара. Ааспыт Манчаарыга кини саха дэгит көрүҥнэрэ кыттыбыта быйыл Чурапчытын чиэстээхтик мас тардыһыыга көмүскүү сылдьар. Уонна кинини утары Анаабыр ааттааҕа Боотур спортивнай клубтан Тимур Корякин старт бэрилиннэ. Дэрэ хайалара бастакы маһалара эбитий? Байбал хатанар. Ох, да туораххан баран Тимур Корякин бастакы маһы хорунар. Тимур Корякин тренера Айсен Семенов буолар. Боотур спортивный клуб. Онтон Байбал Друзьяновка аан дойду чемпиона, аан дойду кылаастаах спорт маастара Дьулустан Ноговицыны кытта Чурапчы сүүмэрдэмэ командатын сүрүн тренера Айсен Молоков сүмэ ама буолаллар. Байбал Друзьянов Чурапчы, Тимур Корякин Анаабыр, Кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов, Кыһыл муннуктан Анаабыр ааттааҕа Тимур Корякин. Дээрэ бэйэҕэ табыгастаах балаһынньаны көрдөөһүн старт бэриллэрэ кыра хаалла. Дэ старт бэрилиннэ Байбал стойка атаккар туоралыйан көрөр. Оккор, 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 били утары оккон көрүөхтээх. Да-да, кирсикена кытаанаҕа, ахсаан иккинол! Да-да, Анаабыртан Тимур Калякин төрт аттаах суоллаах күрэсчиттары кыайан Манчаары ньуларын кыайыылааҕа буолла. Анаабыртан аан бастакы мас тардыһыыга чемпион баар буолла. Да-да, буолуох. Тимур Корякин Көмүс түгэн буолла. Анаабыттан бастакы мастер-тренер Манчаары Эйиэхэ дьарыктанар да Тимур? Атын мин тренер буолтахпын киниэхэ. Онтон Куртаҕым дии. Элбэх элбэх үһүн Иван Иван Баргов бар бата. Киниэхэ дьарыктанар. Дэтон хайдах киирсиилэри көрдөрдө бэһэҥиттэ олох Бартын тох бар установканы бартын оҥорон олох настройкатын кыайан бэйэни бэйэ дьаһартым дэ. Толор бар. Жиито туй бады билер дьэ курдук дьон манна олох шө бады киристе. Толоругас мадьалабы. Толоругас, давай этим бардын толор. Жарада ол кэмҥэ Россия буролу сылдьар чемпиона, республика призера, уолаттарга Россия чемпиона, республика чемпиона Горнайтан спорт маастара Сэмэн Барыһап уонна кини утары спорт маастара Өлүөхүмэттэн Иннокентий Миронов дьэ бу уолаттар иккиэн олох этэргэ дылы илиилэринэн атахтарынан да майгыннаһар курдуктар. Уһун илиилээх атахтаах уолаттар дьэ билигин быһыы таһаамааны уолаттара киирсиэхтэрэ. Иннокентий Миронов тохтуу сылдьан баран дьэ үрдүк көрдөрүүлэри көрдөртөөн эрэр старт бэрилиннэ уонна ахсаан 1-0. Сэмэн Барыһап олох эрэллээхтик ылла. Эрэ 90 кило финала. Кыыл муннуктан Горнайтан Сэмэн Барыһап Күөх муннуктан Өлүөхүмэттэн Иннокентий Миронов. Старт бэрилиннэ! Дьэрэ, уонна мас ортотугар турар Сэмэн Барыһап тутта. Иннокентий Миронов кимэр. Да, тарбах тутта, тарбахтаһыыга бастаҥ буолла Семен Борисов. Да, уонна тоҕуһун килэҕэ саҥа чемпионата ааттанна. 21 саастаах Сэмэн Барыһап Горнай улуһа. Сэмэн Барыһап саҥа чемпион. Нэһэмэн эҕэрдэлиибин бастатан туран олус сытыы киисилэри көрдөрдүн оннуттан хаамай сүрүн киисигин мен көрүүбэр Байбал Черноградскайдыын киисин буолуо диэхэнибин оннуттан хайдах аастай бу Манчаары оонньуулара бэлэмин уонна хайдах турукка Олорон Сахарим көрөөччүлэрэ тамақтаныхым баарым бастан туран тренер бар. Мыкайыны тренер бараныхым баарым. Тренерим үһүс буола дьута Манчаарыга. Үһэ Бүлүүгэ. Тойон бастырбын руска хайыбын. Толкуйбутум. Мээнэ одох по Манчаарыга. Төрт сыл тухары дьартыммытын, хайаабытын барыта кэлэрбин. Нырбах лидер хоттордо дии. Бу чемпионат мира барааччылартан бэйэм эрэ хаалдым да хайдахтын. Кырдьык оннук курдук буолла дии. Буолла. Онон дьоммор махтаныхпын Миэхэ дьэ дьоҥҥо элбэх киһи дьэр миэхэ. Элбэх көмөлөһөөччүлэрдээхпин, массажистардаахпын, туспа. Олорго бардарыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Тонна ийэбэр, аҕабар, эдьиийбэр, убайдарбар, тон эбээбэр быһаамай. Эбээм аһан, аһаан, тоҕон уаабытым буолуо. Киисилэр хайдах аастылары киисилэргэ барта иккин Туох сетка мутан 16 этибит. Лидердер бары бааллар этэ. Оттон туох дьарык жестко дьарык буолбута вообще. Телефоммун бараҕан туран диэбит бырааттарбын кытта. Бу бырааттарбын эмиэ гадарихым барабын иккис месте буоллар хомойуоҕайын. Оттон өссө да үлэлиэхтэрэ, тренерим көрүөҕэ. Һэм биир баа буолуохтар улахан дьоҥҥо үчүгэйдик кыттыахтара диэн эрэнэбин. Иккис миэстэ буоллар, үс уол иккис буолла. Бииргэ дьарыктанабыт. Мин кыра бааттарбын кытта дьарыктанабын. Кинилэр баар буолан эмиэ мин бастаабытым. Сеткам, сеткамтан ыарахан оҕуста. Владимир Трофимовтым кисибитим бастаан. Потом кимнин Мээрин, Мээриннин кисибитим. Уонна Черноградскайдын кисэммин финалга таххан эдэҥҥэ барда хата. Ытык Күөл хата үчүгэй көрүстэ. Түһэрбит тэһирдэр үчүгэй баҕайы Грецияга буолла. Тонно бу спорт дойдубар спорт тухтарыгар махтанахым маарабын. Бэйэбит массажистаах, тухтаах бардын чоппу Поддержка элбэх үчүгэй. Оттон билигин кэлэр сыалын Кэлэр сыалым өйүн көттүм Москваҕа. Сочига барыттаахпыт спордунан. Тэҥҥэ хынньанан хайаан чемпионат мира бороболууппа. Да, онно таһыман өссө төгүл эҕэрдэлиибин, онно та инники күрэхтэргэр бу курдук ситиһиилээхтик кытта тураргар, онно та барта этэҥҥэ буоллун. Махтал Да да. Чемпионтан ардах анныар буолбакка, шатер анныар туруллуохха. Да, Валерий эҕэрдэлиибин. Махтал. Олох сытыы киһилэр көрдөрдүн. Оннуттан хайдах турукка кэлбиккиний, бу Манчаары ньуулара тус бэйэҕэр хайдах ааста, оннуттан Хаамай хүрүнэ олоҕун аргыһа кэлэн аттыгар олох күүс-көмө өйөбүл буолара хайдаҕый диэх. Ата бастаан туран улахан махтал Симак. Атыллах итэҕэйбэккэ турабын билин даҕаны. Бу иннинэ иккитэ төрдүс былаадьыбытын Манчаарыга, уоһэтте сыллаах оҕолорго, хүббэбии сыллаах эр дьоҥҥо. Туона дьарык этэҥҥэ барбыт. Гынан баран травма бөҕө бар, микротравма бөҕө. Тыым ыалдьар, атаҕым ыалдьар. Ханным ыалдьар. Билин үчүгэйдик техосмотр ааһыахха наада буолуо. Олох биттэн биир көстөн иһэр хоруйан гыммыт курдук. Онтон хата тэҥҥэ ааста барыта. Сонно кэргэним кэлэн күүс-көмө буолан сүүрэн-көтөн манна ыйааһын түһэрбиппин кэннэ гэн олох барытын астаан хайаан аттыбар сылдьан. Осон манна эмиэ көмөлөспүт киһилэргэ элбэх. Убайым Антон Николаевич Никаноров эмиэ олох хаччы өттүнэн үп өттүнэн олох поддержка жесткай. Киһи хайдах да сатаан хотторбот балаһыанньата диэбит курдук. Састааппыт үчүгэйитэ. Сеткан даҕаны Сетка ыарахан этэ бээһэ. Онтон өссө ити Артур Сердюк Шологон эмиэ биир лидери уверен хаайан биспитэ дии. Онно эмиэ бээһэ кыратык. Бээһэ оло биир да чаас утуйбатым ээ. Олох снотворный иһээтэ иһээтэ. Сахата бүгүн олох пиртирем баҕа. Пиртирем баҕа киирдэ. Асыр сасырдаттан. Хата биэрдэ. Түһүлгэ биэрдэ. Да, Артур Сердюкты эрдэ көрсөр иккепат. Республикаҕа хотторбутум дии. Быйыл. Давай диэн хотторон турардаахпын. Онно бу билиин реванш. Реванш. Дьэ, онно Артур Сердюк мас тардыһыыга күүскэ кимэн киирдэ диэх. А, бу билиин сарыы хуоҕар киниэхэ олох кистэтэн ырык күүстээх, тарбаҕан ырык күүстээх жестко баһылаабыт. Ата олох билигин күүскэ дьарыктанна ата опасный киһи. Оннук эбит. Халкыы туох былааннар баалларый мас тардыһыттыгар. Онтон манна иитиллээччин диэххэ да, доҕорун атаһын Айсен Батуев хасыҥҥаттан күрэҕин саҕалыыр, оннуттан эмиэ көмө булаҕын. Атын билигин хынньаныам пока. Халайдым аай. Кырдык хынньаныам ый курдук онтон көстөн иһиэҕэ. Пока тугу да обещайдаабаппын, тугу да улахан эппэппин. Пока гора с плеч түһэн турар. Онон Аатын Айсен Ботуев көмөҕө дьаҕа пуллаа дии сылатта. До конца хаджа хатыаҕын хаан икки манчаары хартым икки закрытия хаджабатаҕым. Бүгүн ата быйыл хайаан да закрытия. Хайаан даҕаны буллаа дии. Кыайыылаах мэдээлгин кэппитинэн хамаандан былааҕын өрө тутан тахсыам дии. Онно уоннаттан бу доҕорун атаһын Сэргэ Хэмэнэп куруутун этэр Валерий Никоноров чэрэ барбата даҕаны иннин кимиэхэ да биэрбэт диэн. Бу Хэмэнэп баар дии. Бу киһи уосанан мин ити мииры кыайарбар, суу кыайарбар хүккүн улахан оруоллаах. Бэйэтэ билэр ону. Сергей, инньэ диэбитэ. Чэрэ барбата даҕаны олох... Аты бэйэм эмиэ ниэн тохтоохпун проблемам чэрим. Чэрим барда да олох. Биир барда да бара турар. Онон. Тоҕор хөрүүм халлаан туран биэрдэ дии. Биир да барбата еще Онно. Да, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан инники. А онно махтаныам этэ туохпар тренердарбар. Черноградская Наталикаҕа бу атахпын олох жестко оҥордо. Стойка барар да барар буолбут. Алы бэйэм соһуйдум. Кудрин Егор Петровичка өр сылларга миин дьарыктаата. Онно та кыайыгын кимиэхэ аныгын? Кыайыыбын ото бастаан туран һэн биир аҕабар аныам этэ. Аҕам билин биһи кэккэбитигэр хоп. Үөһэттэн наар көрө сылдьар диэрэнэбин күспэр күс биэрэр оннордон Туох бар аймахтарбар, убайдарбар, ийэбэр, билин дэриэбинэ көрө олороллор миигин, доҕотторбор, кэргэммэр, кэргэним дьонугар оттон осайынан онно биир дойдулаахтарбар, хочолорго, наахараларга, нааһаҥаластарга. Да, аҕарда. Дьэрэ, курулас сардах аннынан биһиги спорт дыбарыһыгар бардыбыт онно хапсаҕай түһүлгэтэ төрүттэниэҕэ. Ону таһынан хабылык хаамыска көрүҥэ буола турар. Манна стадиоҥҥа билигин атах оонньуута Куобахха уонна мас тардыһыы абсолютная буолуоҕа. Мас тардыһыыга ыйааһыннарынан кыайыылаахтара-хотуулаахтара биллибит. Билигин буллаҕына салгыы биэриини тон күрэхтэһии тыынын уолаттар тэрийдиэхтэрэ. Устааччы Станислав Гуляев. Мин буллаҕына Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания киэҥ нэлэмэн саха дьонугар-сэргэтигэр хапсаҕай хаамыытын кэпсиэхтээхпин. Аны орто доруобуйа иһин тулуйан сылдьар, бары чэгиэн буолун, ыалдьыман, спордунан дьарыктанан чөл туруктаах буолуҥ. Суол-иис бадараан баа буолбут эбит. Бүгүҥҥү ардахпыт олус күүстээх. Барыта маннык муоста тириэрдэрэ буллардаастаас. Павлата. Олус тупсубут Ытык Күөл тротуардара. Индигирка Индигирка хорчуопката дии. Бу уолу бүөлээбиттэр. Оннуттан билигин хапсаҕай тэрийээччилэр быһаарыыларынан Алексей Турнин аатынан спорт дыбарыһыгар көспүтэ. Дьиҥинэн кини Дьулуруйан Ньургун Боотур аатынан стадиоҥҥа буолуохтаата. Үрүзээгим оло ибили хытыйаалла дьуһулара. Уоллар уолла. Кинигэ им бөҕөлөөх эһигэр кинигэ ола иэдэйдэ буолуй. Прямой эфир курдук. Вы прямой эфире. Оннук. Оннук курдук. Албас харата хапсаҕай. Парни. Хапсаҕай устаргын. Эбит эбит киирки бастатан турар. Война войной, но обед по расписанию диэн буолуохтаах этэ даҕаны. Ким эрэ, ким эрэ ыыппат да. Үлэ. Үлэ. Алексей Турнин аатынан спорт дыбарыһыгар кэллибит. Билигин киирэммит хапсаҕай түһүлгэтэ хайдах ыытыллыахтааҕын көрүөхпүт. Уонна прямой эфирга быһа биэриигэ үлэ-хамнас баата буолабыт. Хапсаҕайдьыттар да билиилэ хоро сылдьар буолуохтаахтар. Хаала иһигэр хайдах таххарбытын эмиэ устан көрдөрүөм. Оо, манна көрөөччүлэр хайдах олороллорун иһин көрүөхпүт. Прокопий Дмитриевич үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Нета хапсаҕайбыт түһүлгэтэ төрүттэнэн эрэр. Онно та быйылгы Манчаары оонньуулара хайдах ааһан иһэллэрий? Манчаары оонньууларыттан айылҕабыт төһө даҕаны туран биэрбэтэр уолаттар дьэ күүскэ киирсэ сылдьаллар. Биирдэ мастарбытын ыалдьаммыт, мастарбыт холобурдарынан биһиэбиэт да хапсаҕайдар киирсиэхпит диэхнибит. Оннук. Ол бэлэм олох. Этэҥҥэ. Барыта кэллэ, быһарлаах күннэрбит. Хаамай тоҕоостоох кэм буллаа дии билии. Оннук буллаа дии. Оннук. Бары доҕоттор, хапсаҕай түһүлгэ диэн киирдибит. Буччары киһи буолбут. Дмитрий Аркадьевич Раннигна. Игорь Дмитрий представитель халыҥ курдук. Үөһээ Бүлүү халыҥ хамаандата. Дорогы кытта дороолаһан аах. Здравствуйте. Здравствуйте. Үтүө. Үтүө. Кэлим. Я баран иһэбит. Халкы баран иһэбит. Макс кисер эбит. Хадо. Ас сүүрүүтэ манна буолар да. Нам Эҥсиэли хочотун сүүмэрдэмэ хамаандата. Манчаары чемпионнары кытта дороолаһан аах. Кытаатар ситиһиини. Бу буоллаҕына киирсэр түһүлгэлэрэ. Манна буоллаҕына туохтара разминкаланар зоналара. Владислав. Испиэһэк көрүүтэ буола турар эбит. Хаҥаластан ыҥырыллар Петр Тимофеев Кимий бастыы курулу? Ким диэн? Ефремов Виталий диэн Алдан Аа, Көстөр түһүлгэни босхолоотулар. Ол курдук, оп, курама. Курама. Да, он буллаҕына билим манна. Андриан Андреевич, ханна бааллар эфирдэрбит? Эфирдер олордулар. Хана? Бааннык, ээ ол. Ити бааннык. Дэ бэлэм хайда 271 бөҕөһү икки түһүлгэнэн хайдах арааран киирсиһиннэрэбитий? Билигин туохтарынан поочередноттан оҕолор бэһин бэһин бэс алтын икки хэттон бастаан оҕолор тустуохтара онтон ветераннар уонна уллана мужчины эр дьоннор. Хасын абсолютка анараатах стадиоҥҥа буолар. Ыйааһын тэҥҥэ ааспыта. Тонол бии буолбут трамбалынан хомойох иһин кэлэн кыттыыны бап буолла. Ол иһин 271 дигинэ 272 буолтаата. Участникпыт 35 команда. Мартыбы. Прокопий Николаевич кими дьээбили иһдэр. Тара, онно барар баһарах. Түһүлгэ бу курдук хаала иһэ өрө ньиргийэн олоруохтаах, абытай итиибит. Бара. күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги Алексей Турнин аатынан спорт дыбарыгар киирэн турабыт. Бу манна республикабыт араас хамаандаларыттан 271 бөҕөс 17 ыйааһынынан ыччаттар, ветераннар уонна эр дьоннор тахханнар хабыр хапсыһыылара саҕаланна. Халбас харта хапсаҕай кыттааччыларыгар ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Хастасылар көхсүбэр кэннибэр Хас дьарыгайы күлүмэ билэр Үөрэттэ миигин элбэххэ олох Саха омук сатабатаҕа суох Сүһүөхтээх ыһыаханы кэмигэр Кистэлэҥ түһүм бу бар илиибэр Атым айаҕым дойдум туһугар Түөспэр умуллубат уот умайар Уот умайар, уот умайар Миэхэ ыалдьан хааһы кыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Миэхэ ыалдьан хааһы кыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Өбүгэм күүһэ сиэтэн киллэрэр Кый-хот бэринимэ Түһүлгэм ииһирэр Мин аатым бастакы Туох да иһин самныбаппын Кыайылаах мин эрэ Кыайылаах диэммин мин Мен кыайылаахпын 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 Мен Кыайыылаахпын Миэхэ ыалдьан хааһы тыыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Миэхэ ыалдьан хааһы тыыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Күүс буолун мин аттыбар Уруй! Айхал! Петр Сафронов, Егор Туржанов киирсэн бүттүлэр. Петр Сафронов Онон Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бу 22 төгүлүн ыытыллар күрэс төрүт көрүҥнэригэр Манчаары оонньууларыгар дьэ олус диэн сэргэхсийэн олороллор. Ол кэмҥэ Владислав Левчиков Кэбээйи улууһуттан Саха сирин спордун маастара Эҥсиэли хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин Аар Дархана олус түргэн кыайыыны ситистэ. Онон дьэ хапсыһыыларбыт саҕаламмыттарынан бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна оттон бэйэтэ хапсыһар истиилэ кимэн киирии буолар оннуттан кини олус диэн бырахсыылаах халбархай бырахсыылаах хапсаҕайдьытынан биллэр көҥүл тустуутун түмүктээн баран хапсаҕай түһүлгэтигэр кэлэн номнуо икки төгүллээх Саха сирин чемпиона уонна биирдэ призер үрдүк аатын ылбыта. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 15 секунда хаалла. Өссө биир кыайыы баалын Андрей Бекренев эбинэр. Ахсаан икки бииргэ буолла. 13 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Бу уолаттар кыайбыттара аныгыскы эргииргэ Кэбээйиттэн спорт маастара Владислав Лепчиковы кытары көрсүһүөҕэ финал чиэппэригэр. 5 секунда хаалла. Кирилл Павлов атахтаан көрөр, кимэн көрөр. Ол гынан баран да бириэмэ түмүктэннэ. Ахсаан 2-1. Манчаары Баһылай Спартакиадатын 2021 сыллаах Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт түһүлгэтин 65 киилэ кыайыылааҕа Андрей Бекренев маҥнайгы хапсыһыытын кыайыыттан саҕалаата. Үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар ыытыллыбыт Саха радиота төрүттэммитэ 95 сылыгар анаммыт улахан түһүлгэ аар дархана буолбута. Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор! Хапсыһыыны кыайда уонна аныгыскы эргииргэ Алексей Рябиннин көрсөр быраабылла көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ доҕоттор, бииртэн биир үчүгэй хапсыһыылар бүгүн саҕаланан ыытыллан иһиэхтэрэ. Ок, да Владимир Савинов Кирилл Мордовской атахтаата. Дьэ оннуттан мантан туох хайдах хамсаныы үөскээн таххарын көрүөххэ. Да бииртэн биир үчүгэй хапсыһыы. Икки эргиир ок, олус үчүгэйдик көмүскэннэ Кирилл Мордовской. Кубок икки төгүллээх хаһаайына. Көҥүл тустуук атахтаата уонна утарылаһааччытын сыллара маҥнайгы эргиирин кыайыттан саҕалыыр. Игорь Петров Анаабыр улууһун көмүскүүр бэйэтэ Сунтаар тустууга кыһатын ааспыта уонна номнуо кини Саха сиригэр 2021 сыллаахха республика боруонса призера буолбута. Онтон кини барылаһааччыта Николай Захаров. Николай Захаров республика көҥүл тустууга эдэрдэрин үс төгүллээх чемпиона буолар. Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера федерация ыллыбыт Манчаары Баһылай спартакиадатыгар ыччаттарга призер буолбута. Онон кини номнуо Манчаары оонньууларын улахан тыынын билбит бөҕөс. Уон секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Бүтэһик секундалар. Үс, икки, биир уонна биир наал ахсааннаан республика быйылгы боруолуу сылдьар чемпионун кыайан Уйбаан Степанов 57 киилэҕэ маҥнайгы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр. Араас хамсаныы барыта үөскээн таххар мүнүүтэ 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Онон дьэ иккиэн Уус Алдан тустууга кыһатын ааспыт бөҕөстөр Мындааба оскуолатын бүтэрбит уолаттар бэйэлэрин төрөөбүт улааппыт дойдуларын көмүскүү сылдьаллар Алексей Максимов Нерюнгри Опа! Докорон кэбиһиҥ доҕоттор! Ыраас кылбар хамнаныыны оҥорон Бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыыр, дьэрэ түһүлгэҕэ 57 киилэлээхтэрбит түмүктүүр хапсыһыыларыгар 2 15 секунда хаалла. Ахсааннаах биир күөх муннуктан аан дойду уолаттарын Сунтаар улууһуттан Каскы Сэмэнэп кыайан испитэ уонна хонно-ханна умсан киирэн салгыы атаҕын өрө баһан таһааран ыраас кылбар кыайан иһитиһэн уонна Сахабыт сирин 70 киилэҕэ биир тарбахха баттана куустаах бөҕөһөдөр атахтааһын буолла. Игорь Матвеев атахтаан баран тута утарылаһааччытын тилэҕин өрө баһан таһаарда. Уонна ыраас кылбар кыайан иһитиһэн маҥнайгы эргиирин эрэллээх кыайыттан саҕалыыр Эҥсиэли эдэр эрчимнээх бөҕөһө Игорь Матвеев Нам улууһа. Ыйааһын бэҕэһээ ыытыллан ааспыта. Уонна оо, көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор, олус кылбар хамнаныыны көрдөрөн Томпо Боотура республика чемпиона, икки төгүллээх призера, спорт маастара Юрий Сыромятников бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыыр. Баһамена билигин Дьокуускай куоракка төрдүс нүөмэрдээх баһаарынай быыһыыр сулууспаҕа үлэлиир. Салайааччылара Петр Филиппович Пестряков манна кэлэн көрөстөһүттэртэ дьара атахтааһын буолла. Уонна раз кылбар кыайан иһитистэ. Уйбаан Хэмиэнэп Кэбээйи, дьэ да, ыраас атахтааһыны көрдүгүт, Уйбаан эрдэ утарылаһааччыларын Россия чемпионатыгар кыттыыны ылан кэллэ. Оннуттан республика үс төгүллээх чемпиона буолар. Оннукка Николай Николаевич Тарскай чемпионатын өрүү көмүс призера. Тимур Николаев көҥүл тустууга республика үс төгүллээх призера буолар. ыытыллыбыт норуоттар тылларына түһүлгэ кыайыылаах хотулларга уонна кэлэн хапсаҕайга олус аҕыйахта кыайтарыылаах сылдьар Тимур Николаев бастакы эргиирэ. 15 секунда хаалла. Ахсаан биир мал Тимур Николаев инники. Бу Ася Потапов олох күүскэ түһэтэлээн эрэр. Бүтэһик 5 секунда хаалла. Уонна биир мал ахсаанынан манна кыайыыны ситиһэн маҥнайгы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр Үөһээ Бүлүүттэн 2 сыллаах Саха спордун маастара ааспыт Манчаары Ньылаан боруоста призера Александр Халыев маҥнайгы эргиирин кыайыыттан саҕалаата. Сүүрбэ күндэ хаалла. Оо, көрөн кэбиһин доҕоттоор. Дмитрий Эспек, Саха спордун маастара, республика төгүллээх призера. Ох, дьэ атахха киирэн көрөр. Хамнаныга сөпкө түбэһиннэрэн Ян Филиппов киирэн хаалыан сөп этэ. Ол гынан баран дьэ Ян Филиппов бүтэһигин диэки күүскэ каталаан эрэр. Өссө да бириэмэлээх икки күндэ хаалла. Уонна биир нал ахсаанынан бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыыр Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү. Хаалан турутугар Андриан Ленскэй хапсыыны кыайан иһэр көҥүл тустууга Уһук Илин федеральнай уокурук чемпиона призера уонна норуоттар икки Дмитрий Петрович Коркин түһүлгэтигэр 86 киилэҕэ былырыыҥҥы түһүлгэ 2024 сыллаах түһүлгэ призера Владимир Федоров Ньурба Ньургуна саха дэгит көрүҥнэригэр тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Дыгын оонньуутун хас да төгүллээх Кыайыылааҕа призера, хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара Владимир Федоров Андриан Лескэйи баһыйа тутта. Дьэ да, быйыл хатылааһыны хайаатар даҕаны көрүөххэйиҥ. Хапсаҕайга олоҥхо ыһыаҕын муҥутуур кыайыылааҕар Эдуард Максимов кэнниттэн хапсаҕайга быйылгы олоҥхо ыһыаҕар иккис миэстэлээх. Бүтэһик уон сөкүндэ хаалла, Софрон Софронов эккирэтэр. Бу мантан бырахсан көрүөхтээх. Николай Николаев ити хамнаныылары барытын сэрэйэр, күүтэр. Уонна дьара билигин бириэмэ бүттэ. Ол эрэн кини Тааттаҕа эһээтин үрдүктүк тутан быйылгы Манчаары оонньууларыгар Таатта иккис нүөмэрдээх хамаандатыгар сүүмэрдээһини ааһан кэлэн кыттыыны ыла сылдьар уонна Айсен Килибеев хатыламмат кылбаҥ хамнаныытын көрдөрөн кыайыыны ситистэ уонна аныгыскы эргииргэ Айсен Килибеев Ньукулай Ньукулаев киирсиилэрин көрүөхпүт. Юрий Старостин кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылан турар. Онто бу уолаттар ааттара Саха Арена улахан түһүлгэтигэр эмиэ дорҕоонноохтук ааттана сылдьыбыта. Оогдородо ыраас кылбар кыайыны биир дойдулаахтарын үөрүүлэри көтүүлэригэр бэлэхтээтэ. Леонид Попов Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Таатта бастакы нүөмэрдээх хамаандата. Уонна аныгыскы эргииргэ Виталий Ефремовы кытары күөн көрсүөҕэ. Уон бэс секунда хаалла. Бэс секунда хаалла. Дьулустаан Колочев араастаан олуйан көрдө, ол гынан баран дьэ, Ньургун Сиэргэн биир наал ахсаанынан кыайыыны этистэ уонна Айсен Копырины кытары финал чиэппэригэр көрсүһүөҕэ. Михаил Слепцов, хапсаҕайга спорт маастара Юрий Афанасьев, Эҥсиэли хапсаҕайын быйылгы чемпиона, Таалыстар бирииһигэр Тоҕул тустугар республика тыһыынчаҕа сыллаах 66 киилэҕэ тиэрдэн түөрт чемпиона, уохаллаах диэн алта киһитэ көрүҥтэн икки тыһыынча атталлаах 39 киһиттэн боруонсата, Республика тоҕул тустуга медалларын толору кавалера. Республика норуоттарын алтыс икки тыһыынча төрдүс спортивнай оонньууларын боруонса призера, чемпиона, Арассыыйа студеннарын икки төгүллээх өрүнү көмүс призера. Республика норуоттарын Бэс спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона, Манчаары күрэҕэ чемпиона Вадим Семенов Намылуха. Олоҥхо республиката аһыаҕар бас тардыһыытыгар улахан дьоҥҥо боруонса медаль ылбыта. Акцияны кыайда Манчаары спартакиадатын призера, республика 45 километры абсолютнай чемпиона Семен Владимиров Таатта бастакы хамаандата уонна боруонса медаль иһин Хамаанда тириэньэрдэрин, бэрэстэбиитэллэрин уонна бөҕөстөр болҕомтолоругар бэҕэһээ ыйааһын кэмигэр суотабай түлүппүөн сүппүтэ көстүбүт. Бэҕэһээ ыйааһын кэмигэр ким түлүппүөн үһүтэрдик кэлэн худьуос тылыттан ылыаххын сөп. Хапсыыры кыайда Ньурба Ньургуна, Россия спортун маастара Айхан Антонов, республика чемпионы сыллаах 106 киитэ чемпиона, республика уһаттаһаллаах 42, 105 сыллаах 31 киитэ икки төгүллээх боруонса призера. Ол тустууга Российскай Федерация улахан дьон Төннөрдүлэр да хапсыһыы салҕанан барар. Афанасий Слепцов аны билин кыайтаран иһэр киһи быһыытынан дьаныахтаах. Уон сөкүндэ хаалла. Быһаарыныылаах хамнаныылар билигин оҥоһуллуохтаахтар. Бириэмэ баран иһэр. Бэс, төрт, үс, икки, биир уонна биир бииргэ ахсаанынан кыайан иһитиһэн Валентин Бурнашев Амматтан финал аҥарыгар таҕыста. 30 секунда хаалла. Ахсаан биир нал. Владислав Левчиков инники. Олох кыһыылаах кайтарыы буолла. Андрей Бочуруневга түһүлгэтэ тосхойдо. Уонна финал аҥарыгар таҕыста. Алексей Репин Владислав Кривошапкин кыайыылаахтарын кытары көрсүөҕэ. Дьэ олус кыһыылаах кыайтарыы буолла. Хапсыыны кыайан иһэр. О, хада! Алексей Репин! Өймөкөөн уола дьэ манна күүстээх хапсыһыылары көрдөртүү олохтуу сылдьар. Иккис спорт маастарын сулларда. Бастакы хапсыһыытыгар көҥүл тустуу хапсаҕай маастара Ньургун Терентьева баһыйа туппута. Билигин көҥүл тустуу улахан маастарын Владислав Лепчикова баһыйа тутта. Онон Өймөкөөн бастакы кыайыылааҕа кыһыл муннуктан Дмитрий Ивановка бэрилиннэ. Алексей Копылов 21 Манчаары боруонсата. Чакырылаһааччытын илиититтэн баайан суулларан, ыраас мылбат кыайан иһитийэн боруонса мэдээлин киирсиилэрин салгыыр. Лидердэргэ чугас сылдьар уол Эҥсиэли хапсаҕайыгар Никита Андреев бэһис киһинэн сүүмэрдээһини ааспыта. Ох, Сергей Санников! Эрдэ кини өттүктүүр эбит буоллаҕына, билигин олус сытыы хамнаныыны оҥорон көрдөрдө. Уонна хайа баҕарар чаҕылхай түгэннэри үйэтитэр миэстэни ылбыттара уонна Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона призера буола. Ох, көрөн кэбиһиҥ доҕоттор! Кыайыыны ситистэ республика буруолуу сылдьар чемпиона Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү. Иккиэн даҕаны 57 киилэҕэ уһун илиилээх атахтаах уолаттар буолаллар. Бырахсыы буолар буолла дьэрэ көрүөххэ мантан туох бырахсыы буолар эбитий дьэрэ Көх Алексей Канаев олоҥхо ыһыаҕын Бырахсыыга киириэн баҕарталыыр, ыраахтан түһэн көрөр. Егор Находкин бэйэтэ сөбүлээн оҥорор илии баайытын ылла уонна суулларан финал аҥарыгар эрэллээхтик хардыылаата. Егор Находкин Үөһээ Дьааҥы спорт маастара, 2024 сыллаах республика чемпиона, 2025 сыллаах боруонса призера. Анатолий Никитин, Егор Герасимов иккиэр кииргэннэ күрэхтэһиктэр. Куоратта атахтааһын буолла. Уонна Урас Кылбар кыайын эдистэ Уйгу Уус Алдантан республика эдэрдэрин чемпиона. Уонна дьэ мантан хайдах охторон көрүөххэ. Урас Кылбар кыайын эһэтиһэн финал аҥарыгар таххар быраабы ылла. Бэһин сэттэ киилэлээх бөҕөстөргө Кэскил Сэмэнэп, Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустууга республика чемпионатын Хөп икки бииргэ ахсаанна кыайан иһэр Роберт Сидоров көмүскэнэр. Дэ туох хайдах хамсаныы таххарый? Көрөн кэбиһиҥ. Эдэр эрчимнээх Кирилл Мордовской Үөһээ Бүлүүттэн баай опыттаах Роберт Сидоровы кыайан финал аҥарыгар таҕыста. Көргө ортотугар арбитр судьуйа Томпоттон Владимир Потапов. Мүнүүтэ хаалла. Анатолий Сивцев кимэн киириилэри саҕалаан эрэр. Арсен Ефимов көмүскэнэр. Дара Анатолий Сивцев күүскэ ган эрэр. Оба! Анатолий Сивцев! Олох кылбар табиини көрдөрдө. Деятеллээччитэ Айсен Потапов кэннэ тахтыыр. Николай Сивцев! Абыдардаах хамсаныыны көрдөрдө. Уонна Айсен Потаповы икки эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туоратта. Роман Николаев уонна эдэр эрчимнээх Россия эдэрдэрин призера. Көҥүл тустууга хапсаҕайга аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Роман Николаев кыайыыны итистэ уонна сарсын Уйбаан Саабыновы кытары финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Бириэмэ диэки көрөр Уйбаан, дьэ Уйбаан тэбиитин барытын эрдэттэн билэр. Тимур Николаев 4 секунда хаалла. Уонна биир нал ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Тимур Николаев финал аҥарыгар таҕыста уонна Дмитрий Эспек Ньургустан Иванов кыайыылаахтарын кытары финал аҥарыгар көрсүөҕэ. Уйбаан Сэмэнэп боруонса медаль иһин киирсиилэрин оҥортуоҕа аһассын. Дьэрэ, доҕоттор, атахтаан ыраас кыайыыны ситистэ Максим Толмачев уонна Виталий Тимофеевич кэргииккэннэ күрэхтэһииттэн туоратта. Кубок хаһаайына буолбута, икки төгүллээх хаһаайына. Да-да, түһүлгэ ортотун ылыыга олус тэтимнээх киси. Никита Хабаров, Россия, Саха сирин спордун маастара. Оп, көрөр, Максима батахтаан көрөр. Ол кэмҥэ Владимир Федоров атахтаан турбута иһин балайда буолла. Александр Калыев күүс уоҕуттан баһыттарбат. Раз компакт кыайыыны түстэ. Владимир Федоров Ньурба уонна финал аҕарыгар таҕыста. Бэһин секунда хаалла. Дьара Александр Калыев атахтыыр. Өссө төгүл атахтыыр уонна ыраас кылбар кыайыыны ситистэ Эдуард Максимов Нам улууһа. Дьэ да Арчын Максимов үрдээҕин үөрдэ. Быраата кыайбытыгар төтөлүүр эдэрдэргэ республикаҕа үс иһигэр киирэ сылдьыбыта. Оксе! Николай Николаев хамнаныта ол кэмҥэ хайдах буоллай? Айсен Кирибеев Николай атахтаабытын түбэһиннэрэн тэптэ диэн буолла. Уонна ыраас кылбар кыайыыны ситиһэн финал аҥарыгар Владимир Федоровтыын көрсөр буолла. Бэһин үс секунда хаалан турдаҕа тэптэ. Төрдөн бэс секунда хаалла. Ньургу Сергей хапсаҕайга республика эдэрдэрин муҥутуур кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Онтон кини хапсаҕайа бу курдук былыргылыы, сахалыы, өбүгэлии ситимнээхтик барсуокката суох түһүлгэ ортотугар хапсаҕайдыыр. Оттон билигин Айсен Копырин хамнаныы оҥороро 25 секунда хаалла. Көрдөрө да Айсен Копырин араастаан тэбэн көрөр, Ньургу Сергин көмүскэниигэ турар. 5 секунда хаалла. Уонна биир нал ахсаанынан кыайыны иһитиэн Ньургун Сергин финал аҥарыгар таҕыста уонна Таатта бастакы хамаандата спорт маастара Леонид Попова кытары көрсүөҕэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук отто күрэс төрүт көрүҥнэригэр сүрбэ иккис төгүлүн ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын үһүс күнэ түмүктэннэ. Хапсаҕай түһүлгэтинэн түмүктээтибит. Олус сытыы хапсыһыылар буоллулар. Сарсын төрдүс күҥҥэ финальнай чаастар буолуохтара. Бүгүн кыайбыт-хоппут күрэсчиттэргэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна оттон сарсын төрдүс күҥҥэ көрсүөхпүт доҕоттор.